Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv kuj muab tau ib qho xov xwm tshiab tshiab coj los tham rau peb sawv daws tau paub tau pom nyob rau lub sij hawm no thiab. Hnub no kuj yog lub tim 14, lub 6 hli ntuj xyoo 2019 no. Tau ob hnub dhau los no xwb, kuj muaj ib tug poj niam muab nws tus txiv ntaus sab kawg nkaus li raws li ib yam nej qhov daim duab uas nej pom tam sim no. Raws li tus txiv hais mas tus txiv tau mus haus cawv nyob rau tim niam pog txiv yawg, ces thaum lub sij hawm tus txiv no los mus ces tus poj niam txawm tsis qhib qhov rooj rau tus txiv li. Yog li ntawd tus txiv thiaj li tau los mus hais ua li cas tus poj niam ho tsis kam qhib lub qhov rooj ces ua rau nkawd sib ceg me ntsis. Ces lub sij hawm thaum tus poj niam qhib lub qhov rooj los mus, ces tus txiv nkag los mus rau hauv tsev, ces tus niam cia muab tus txiv ntaus taub hau sab tas zog li. Ces muab tus txiv ntaus taub hau los ntshav liab ploog raws li daim duab uas nej pom tam sim no. Tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb ho mus saib uas tus tij laug no nws tus poj niam uas muab nws ntaus taub hau los ntshav. Tus poj niam uas puag ib tug me nyuam ho zaum nyob rau ntawm no kuj yog nws tus poj niam kiag. Tus poj niam no kuj yog tus uas muab tus txiv ntawd ntaus taub hau los ntshav liab ploog liab pes vog li qhov nej pom ntawd dhau los. Nyob li ntawm qhov uas nug rau tus tij laug ntawm no ces nws yeej hais tias nws yuav tsis kam yuav nws tus poj niam no mus ntxiv li lawm, rau qhov hais tias nws tus poj niam no yog ib tug poj niam siab phem heev thiab tseem muab nws ntaus taub hau los ntshav liab ploog li ntawd ces nws yeej hais tias nws tsis kam yuav li lawm. Yog li ntawd lawv thiaj tau mus sib hais nyob rau tim kev txwj laus neeg lub tsev. Tag nrho cov neeg uas raws li qhov nej pom nyob rau lub sij hawm no, ces kuj yog cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos lawv tuaj mus nrog mloog thiab tuaj mus nrog saib lawv sib tham seb yuav ob niam txiv no yuav mus sib tham mus zoo li cas. Yog li ntawd cov kev txwj laus neeg lawv thiaj li tau muab tham, lawv muab txiav txim tab sis mas zoo nkaus li tsis haum. Yog li ntawd lawv thiaj li tau muab rooj plaub no xa mus rau tom xam, lawv mam li pab txiav txim seb nws yuav mus zoo li cas. Yog li ntawd lub sij hawm thaum cov kwv cov tij cov neej cov tsa lawv muab tham tag los mus ces zoo nkaus li tsis haum ces lawv thiaj li tau muab xa mus rau tom xam lub sij hawm thaum lawv tham tag nrho ntawd. Ces lub sij hawm no lawv tab tom npaj los mus tsev rau qhov tias muab tham tab sis mas muab tham tsis tiav ces kuj tsis paub hais tias lub sij hawm thaum lawv yuav muab coj mus teem mus tham nyob rau tom xam es seb nws yuav zoo li cas kuv kuj ho tsis paub kuj ho tsis tau pom qhov no seb lub sij hawm uas lawv yuav mus tham nyob rau tod seb yuav zoo li cas. Yog li ntawd tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv mam li taug qab mus nrhiav qhov xov xwm uas thaum tus poj niam no muab ntaus tag mus seb nws ho yuav zoo li cas. Yog li ntawd qhov xov xwm no kuv tsuas muab tham los tso tseg li no xwb. Nyob li cov niam cov txiv tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog nej tau pom qhov xov xwm no lawm, tsim nyog nej yuav tau xav txog ntawm nej tus txij tus nkawm. Qhov tsim nyog hais tias khua sib hais xwb los sib hais xwb, qhov tsis tsim nyog yuav muab sib ntaus sib tua li no mas nws tsis tshua zoo, rau qhov hais tias peb Hmoob no nyiam nyiam muab tej teeb meem uas sib ntaus sib nrig sib ntaus sib tua no coj los mus ua rau luag lwm haiv neeg saib peb Hmoob mas zoo nkaus tsis zoo saib kiag li. Yog li ntawd tsab xov xwm uas kuv muab tham coj los tso tseg li no xwb, kom yav tom ntej kom peb Hmoob tsis txhob muaj xov xwm uas tej yam tsis zoo coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog. Ua tsaug ntau tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na.